Ja man, als een na cultuur TV, half nog, usabi, Raja, in een 1 juli sfeer. En die we ko full fire, want dan papa die we ko rond is ating tide. We big up Srana, is a fato. En met je Papa Touchy, zei je met je op aflevering naar Papa Touchy? Ik ga mijn aflevering direct. Als een na freedom, Gina Srana na se. De pura is riketina wine kima de kirwang assiste. Free nation. Yeah man, ada took off bargi de man. En na so we konanga ketikoti aksi sa fato. Remember papati, dus nanga freedom ukoti de. Yeah man. 100% dat want taki we talk about in jullie ketikoti en onderwerp altijd onderwerp dis altijd de wang. Ja, een gevoelig onderwerp voor taki heraaien. Omdat bepaalde man, ik denk dat in jullie nou aan de voor prisiri. Isabi toch, maar volgens de geschiedenis, dat eigenlijk tap a in jullie, de man raken teleurgesteld omdat de man beheert tak 10 jaar de man roko ete. Isabi toch, tap den velden, isabi. Maar hier de 10 dagen weet je tak in jullie, de mij feesten, de mij chillen, you aba een gevoel, tak de man sap sana in jullie, tak na eigenlijk adi dat naf bezin. Hier no 100% me aba gevoel, want if you beeld even check around, dan is je zei tak, hey, des maar de tap wakada la Tamara, sa op Tamara. Maar no as man go denk tak, hey, anu a prisiri de fu be prisiri, want na adi dat aketi kota de bigis ma fu anu. Isa fato. Des maar ben mus breiti, maar gimina nga yuna sari wanda sang. If you go look at geschiedenis, dat anu bene netjes, want tide na een special day sa de ma bokiro en ane prisiri, fu luku fo een training door mesandele. Isabi toch? En telek no ade ete, maar u anu no banti moro, u futu no keti moro, maar na watra systeem. Isa fatok. If you look at Buno in a kon restaurant, des ma say feesten de feesten. Mine blame no as ma dat anom feesten. Uno neem mi kwalijk dadelijk ook begrijp me. Watra facimitak. Mine neem no as ma kwalijk tak anom feesten. Maar if you go besef you srefi, je look op internet bepaalde beelden voor 1 juli. Dan is dat aan de bank gebeurtenis voor go prisiri. Maar ja, soms heb je prisiri voor bepaalde dingen in srefi voor no contact. Hey, ik als don't iedereen frustreerd, die denken aan dit toe. En dat de meer apoko, de pura isriketina u futuma de kirwanga systeem. Zij de meke tak dat hier. Daarom ik one free nation, Srana mangwe beg you free nation. Santo Kibrafo u free nation. U praise na yeye by you praise Selassie, praise na Mostai, Jara Stafari, u praise na yeye. Dat make of bari na papa today. Ja man, nanga dat we remember as slaaf, dus a geschiedenis voor afschaf voor a slavernij. Dus wie is itak vrij mi, maar tem luku mino vrij. En des maf mino vrij, des ma ewaka voor prisiri om at wan chimoliko tap eind van de maand. Maar anova 1 juli om es mai prisiri. Omdat nou de quiz, luko me feesten die hoeven baka makandra. Isabi toch, wanneer abifta oso. En dan wanja, gelegenheid de figo waka. We go waka puro stress man, als je thuis zit goed. Juist, en van je vindt een positie voor Afro-Surinamers hier de 10 dagen? Boy, asan nego in Suriname. A positie voor uno level etere. Uno level. We meka moeite. Maar a moeite tranga. Want boycott nanga om een soort sane de in een systeem voor Afro. Ano jawang over het algemeen hier grondtapu. Alla zie de mij boycott a Afro Nation. En nou sang mek ubar apokuf touchi tide. U free nation. Lip openlijk nanga unu. Mek ushitak ai akan go. Au go. Want we potus ref alles jere. Afro bevolking. Tap alles we go. Maar door adrukken sa de mij pot gunu omdat kan u kleur. Unu na lichtbruin. De man moro lichti. Dat kan hij dat het jara verschil. En van je vindt de leaders, isabi toch, want hoe je draait afkeert, dat de leader represent eigenlijk bepaalde bevolkingsgroepen. En zo ook toe in het parlement je leaders representen Afro Nation. Eigenlijk ben je gekozen voor Suriname, maar in Suriname usabik batak nona mandis mus harakar. Omdat if iluko ook toe VHP, amatak brom chijari amakar bepaalde Afro-Surinamers fugo harasani ook toe. Isabi fayeshi demang doe den best, denk je? Jere no.
Says me de op chimbo if telek me ko bigi. No even een man om me kon schijf bij potajari, ama potajari ko in a broomchi jari forum. Maar alla de trama jana gewoon foutaking. Is op die kapo toch? Je hebt slaap, ik kapo, ik tak aan gewoon voor ai. Nadat na broomchi jari de man. Ama kapo, siribe kira mama lekwang san uitkomen. Baka dat amanes pa moro nga sama belekoi. Want toen tak broomchi jari. En vooral if mim set mi jari kong. Want me no ap ete. De man no wan gim, de man no wan mi roko bay. Want na suppressie de mai pot ge abo volking. Ja? Dus de man no wan uroko bay, de man no wan gunu. Tusan mi taki. Dadi de man no wan gunu, de man no wan uroko bay. Weli bilek fa de man wan ina unu edewe poti. Kunopo de empi fu bunfu kakisere, lek fam go. Maar gado de isabi tok altijd. Maar a model de man nooit no boom. Una broomchi jari in strana ete. Kan de man de in wat drin eko ete. Ja. Ai. Nee, duidelijk wel actie rasta, even rasta, even kan haring kom chinso even rasta. Amaso trobe wansani. Fa kami brada, alles lekker. Fa you op sa aketikoti. Kom bigen nga vraag dat hier. Mep sa mop se herbong. Mami ati e brudu tangano wansang. De wet ma sena money kong fu a Black Nation. Maar uwan sabi lek unu de gem ting baka saraf op ting. Pe amoni ode. Want uye dat na unu trefi den bigis ma fu okisa money. Luku den por na se boroko. Isabi tok. Uwan de pasi me katapse. Uwan wa mooi foto na nga money funu. Ef de na komer cha muskisa money. Wan na unu kolek sarafuja. Te de matak aketi koti. Arketi no koji ala fobo volkere. Aketi koji unu black. Isabi tok. Di ukonja. Uwan sap no pe uk moto Afrika. Want de man tak ook moto Afrika. No an sap soort part van Afrika mik moto. Want ano no mit danga vraag dati. Want te me go luku den documentaire dan me zie dat Kenya no an foto, ta an bigi foto. Kota Kenya no an bigi foto. Maar in a foto, o men per nasi de in a foto. Dus ala trama na wan travolk, wan stam isabitok. Dus tangano una antwoord dat uwan sabi dat mek de man so dat pouk moto na nga po wango. Want a me wango baka am Afrika go koiri. Lek fast am a president India konja atak ala de Hindustani. Aba recht fugo India baka fugo apwan pisgrong opwan sani. Ma yum def India. Isabitok unu na Afrika. Ma pef Afrika kan go am dat ay des matak ukan kombaka. Want je volgt den documentaire de man de lo actief den kombaka. Maar pef Afrika, want te yogo Afrika de yogo, de no yogo suku de bigis mafi. Isabi toch. Maar a wet man san teku lek strafu. De man sa pe ook mot of Afrika. De man sa buher geschiedenis moro unu. Dus we begi ako no geise konja of pade of panode met aman konanga den papira dat pe ook moto. Want Nigeria bigi, soort stam uit Nigeria ook moto. Soort stam uit Ghana ook moto. Soort stam uit Kenya ook moto. Want na foto mekar gija. Foto nanga omen dusun per nasi omen stam. Isabi toch. Je denkt dat if de man strafu unu itena ten in omen jari. Dem so roep ook moto in Afrika toch nevo. Want je kon dak pardon. Je tegen pardon masamsa. Pardon gewoon. Go amoni, amoni anenex. Me wan tegen ma money me wan wa Afrika go ko iri gluko de bigis maf mi. Na tanga dape me wan stop. Me wan sabi pe ook moto. Isabi? Alla, zij stel me een vraag. En daarna zaten tot slaafgemaakte. Je denkt dat de ma effectief novo de jonge wanneer, effectief novo fugodiki in de geschiedenis en eigenlijk druk de man takeren in maar excuses, maar ook toe amoni. Je sabi toch na een herstelbetaling van je model dat hij. Oké. Wie is de man go amoni? Wie is de man go amoni daarna zaten? Am dat samsa. Alasma, de man praten ook ba, udin stam jasernang. Isabi toch. Alas stam effect venserefi. Terwijl de man op een organisatie, want ununa ala blakama ina kondreja. Ina soort blakama yabi, ina matawai. Yap matawai, yap DC, yap ala soort stam. Maar yap de fotograaf unutu. Isi toch. Alama karkona wang, alama kawang. Want die ukonja to ukwanga wan boto ere uno kon foto ma uno kon matawai anasani. Na de stam sa hoor den kulturu, de man dat lowe de ma hoor den kulturu, mek de mei godoro. Isi toch? Ma uno serefi ina foto ja. Uno sap kulturu, de mei tak user foto man ser foto. Uwan saba vraag dat ef user foto of samsa. Isabi toch?
Ça demande de moi make money kong, de moi contact excuses. Make them set sera nanga money. Wana unu abakondre. Isabi tok, dem bakap kin sankong, dem mana bakennis ete dat dem man fit voor recht dati. Isi tok, want in alla trakondre dem mij fit voor recht voor dati. Isi tok. In alle Afrika kondre nu dem atletief amsani. Want dem man sera voor omenyari. Iri kamo kongi een systeem dat na so midwanga ideari. Isabi tok. Je taka excuse, je juna money, je sab dat alla blakama muskisa money. Want alla blakama jak mota Afrika. Bef Afrika ook moto tanga dat pe uwan sabi. Bam. En we hebben Lion ook hier zo, Rasta Lion. Jullie blakasma, isabi toch van je vieri tap amofoneti voor 1 juli. Wel, maar ik heb hier bigi. Eerste pressie op bigi zoet gisranang. Met deze matte geen cool tamara in de ina er wakaf ding. Dus we gaan jij kon. Met den take care ja boeria dati. Ja, want eigenlijk aan een pressie maar atro een pressie die onokba. Ja weet toch? Dus we take care aan ons revi. Hoor silent. Ayo voor me. Me begunu. Hoor rustig silent tamara. Uno vetanga noti. Uno me grota psan fulunu. Give thanks a uno osanga de bigi wafu uno chane kastrati. Mi abe ofosa de bigi wafu uno giunu alles begi sa de giunu tanga da tum kwa strati. Want tamara na wan directeur abina kondre. Maar still met ay giunu tak orus rek silent. Want a directeur ekong uno ma bo hersing. Maar toch horus rek wang. Ja? Mi de na kondre tamara ook tranga mi sap. Promo le jafe CB. Sumai lukomi. E shimi tamara da ba CB. Let abrase woyo. Big up unu, uchare waka silent. Tide na day, taki, dek fau begwen taki, maar tide mino kof taki, mi kof kom ek prisiri, en uchare waka gewoon in een silent model. Maar sami wan takete in een model disi. Nog steeds, als er een volk met hij gunu, oru self silent, maar dat ook was straat, uno kan gaan jugu jugu, uno kom ek no matnap, uno dan met warfing, no so, oru self auto silent. Ja? Dat mi bon bon des materi na day. 100% toch ulo ba aboskopu sayu chakong isabi to, maar giyu sa oude wan besinningsdag of ide echte ook to danga prisiritori de sotori dat. Wel lokomote gi mi kosen bigi ere. Mi sorry ching, maar mi kosen bigi. Dus to weta katru allowance don sa mis da oso. Dem go misaka. En zolang mi go misaka, mi ede e hat mi. Dus mi otegi elok mina hustle man. If was strati ablibi mi no tans da oso. Tamara une service ma we do one chain hustle tapa strati kan by one to sani pot seri misap altijd na bigo. Pamalicitair the best man. Marcusa pamalicitair Camber always the best. CM Tamara boom. 100%. Always. Always. En je hoort het Rastafari en vrouw Rastafari, de two lions. En ik zal zeggen, komt u in de stad, dan usape fenama di si VCB de amanoko nanga ja, hier zo op de hoek. Dan je is assistent tegenover CHM. En zo heeft hij zijn mening gegeven omtrent eigenlijk slavernij. Tori in jullie ketikoti. En zo hebt u het gehoord van Lion hier. Hey, zot boskopu ibe abi tot slot Ryan Kort. Die de man de nazaten tot slaaf gemaakt. Zo, de nazaten tot slaaf gemaakt. Dan moet je tegen iemand dat. Amoro beste sansam sino nude. Karo aan bondru. Altijd toen ik moeite van bondru maar anomaal lukt. Maar zij ik heb samen je een stap die unu. If we begin, they want to have money, we open een bank, voor kan ondersteunen. If you alleen de vlenif de makakona unu. If we do that, misschien we de een stapje voor je. Maar if na trama musko se tengi unu doro pom doro. Dus na dat no momi bab van urugi unu. Lek fare mai tak wet man pot money, minam tak wet man. De matak de slaven, baas, de nazaat of de man. Stort wan monigi unu lek chin fu nazaat of de slavernij. Oké, dan moet we nu boom. Alla sansa wodu am de
3 tot 4 stappen vooruit kan gaan. En om de achteruit kan gaan. Dus dat noemen we gewoon tegen het. If nou een bank op of zou doen voor Afro. Surinamers kan go do de belang. Moro snel, akawaka moro snel. Moro lekte ook wat de trap principe in mek om bok. Dan me denk, aka leuk. Maar if we go door na sem sanja in de box we waka, ano no we door op doro. Dat me bewan tak ete. Duidelijke taal hebt u hier gehoord van Lion, Rasta en ook toe Orpa. Opa. Sabi dua vraaggesprek die zie. U hebt het gehoord. De meningen zijn verdeeld en wanneer het gaat om 1 juli ketikoti, dan heb je andere mensen zeggen ja, we willen feesten, maar andere mensen zeggen tak no na wan bezin en trama etaki ook te takeren na wan feesten die, dus if money def meki, dan we go tik op. Je sabi dat we go ticket a monitor. Weg van de slavernij, op zoek naar vrijheid. En die vrijheid vindt ze. Ik zou dit willen zien. Ik zou ook Tijd zal ons leren willen zien. Spiritualiteit is nu eigenlijk een natuurkracht. Een structuur in ons mensen, in de natuur waar we allemaal uit kunnen putten. Je bent nooit Laat me alleen. niet regeren door angst. Als je werkelijk vrij bent. Let me tell you about. Hey. They call her crazy, but at least she's free. Colonizer trying to. Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee des koutu kwalek te de mai paku anere. A morgen gevaarlijk zijn aan de in atoso. Na teu abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo software aan mij vreemd. Nou, een vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku kulturu TV traga. Mi lobi kwale wat ala de me luka programma di. Saudara at noy, at televisi mi esuku bos. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mo tegi unu na man pan het jaar.